Pano ndi panyanso voice box pamene timakhala amalawi osiyanasiyana amene afuna kupita maganizo awo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale ganizidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Nditero tabweranso ndi mzika yokhudzidwa imene ndithu ikufuna kupereka maganizo ake pa ulendo umene olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino anapita mu dziko lija la Kenya kumeneko ndithu kunali mkumano wa atsogoleri a mayiko a bungwe lija la International Development Association kumeneko ndithu kunali zokumana kumene amakambirana nkhani zitatu zokhudza chuma komanso kayendetsedwe ka mayiko amenewa. Ndiye pano kula amene afunika maganizo ake komanso akufuna kuthira ndemanga pa kupezeka kwa mapasipoti kapena kuno ku Malawi amene ndithu akunena kuti zimene zinzabodza mapasipoti patakali pano adali ovutirabe ndipo sakupezeka. Tiyeni tikhale limodzi kuti timvere mkulu ameneyi kuti akuti bwanji pa nkhani zikuti zimenezi zimene ulendo wa president upita ku Kenya komanso kapezedwe ka ziphaso zimene zakunja kapena mati passport. Tiyeni tikhale limodzi pa Manyansa Voice Box. Lazarus Chakwera Lazaro ati ndi president wa ku Malawi uyu koma sizinaoneke tu ati apita ku Kenya a president a Lazaro ati kukakhala nawo pa IDA 12 auti international development kaya kuti chani kaya iniwakewa pokambako nimafuna kunena kuti guys Achakwera ni munthu wouma mutu maziwa kuuma mutu mkalasi timakhala ndi anthu ena okhala ndi zimphonongolo zochuluka mkalasi zopanda zoti olokwa aphunzitsi kufotokoza bwanji aphunzitsi kufotokoza bwanji iwo samamva akati achita bwino mkalasi kuti apite klasi ina ndimeitry kale tinkapanga zimenezo he may go and try in the next class sana konza ali pakati pa kufero ndi pass ndi amathawa kupasa may try amati choncho pali pa school report lako awa ndi anthu ma president ngati amene ma president may try may go and try anthu amamina mutu president Chakwera. Ine ndikadakonda kuti audio yanga ikanafika kwa munthu ameneyi kapena Chimwendo Banda ndazibale yake amene amampasa ma advice yeyo Chakwera chifana wonso ndiye ndi mamina number 1 mamina ake so ajaona anthu aja aujina matoo alibe advisor Chakwera alibe advisor kapena ma advisor ndi zitsiru zokha zimene zimamulangiza chifukwa chakuti Achakwera olo atapita kuma international development chani kuma summit antundu wanji okhuza kutukula Africa kapena kuti maiko amu Africa atukuke agwirire ntchito limodzi ndi Malawi yokha imene singatukuke mgulumo kayazi kumana 5 maiko 5 kayazi kumana maiko 10 naga ulamuliro wake wa Chakwera palibepo chimene masamiti amenewo adzipindula kwa Malawi. Awa Achakwera kumene uchamangopita kukangoonekirako basi kukangochita represent ati Malawi basi kukango aperekeza maiko ena aja koma phindu pa summit zimene zimachitika zija amene amapindula ndi maiko ena aja. Chifukwa chani iwo aja amakhala serious akamapita ku summit zimene amakambirana kumene kujako maiko anzathu aja azitsogoleri awo amakhala serious ndi zimene iwo ajawo akambirana kumene kuja ndipo akafika m'maiko mwawo amapanga implement zimene zijazo kapena kuti kuzikhazikitsa ndi kuzitsatira zimene akambirana kumene kuja kuti akuluakulu pofunika tizipanga chonchi akuluakulu pofunika tipange ndalama budget chonchi mdziko linanso kuti zinthu ziziyenda ndi maiko ena aja amene amapindula m'masamiti amene wawo awa bongololoyu uyu kasavubwika mwenda njirayi amangoperekeza gulu lija ndichifukwa kuti awa ndi ameitry ndoti sakhonza china chilichonse olo kwaphunzitsa bwanji sakhonza olo kwalangiza bwanji sakhonza. Ine ndimatengera chitsanzo pene analangizidwa ndi Magufuli kuti aise ukuziwa chani iwe ndi neighbor wanga tizigwirira ntchito limodzi tisiye zomapita kumakapempha ifeyo together we can work together ndi kutukula maiko athu. And Tanzania zimamuyendera bwino mpaka pano zikuyendera bwino foundation zimene anasiya Magufuli
zikuyenda bwino, amene anabwera mbuyo mwaye uja mayi uja Suluhu akuyendesabe bwino zimene Magufuli uja anazipanga leye pa foundation zikuchita bwino. Awa wiki yomweyo kungobwera kuchokera ku Tanzania kuja malo moti afusisise nzake uja kuti asiye kuti pene pande upange bwanji kamna asiye ndigwire patipo asiye ndili ndi apapa poyambira kuti ungandithandize bwanji. Ayi ndi pamene chikutenga ndalama imene inali ku reserve bank ulendo kaya kuti ma ulendo kumangoenda phindu lililonse. Ayi Chakwera amene ndi chifukwa chake ndi anthu amene amakhala busy kumasapotera Chakwera kamene kumasapotera ujeni MCP ndi anthu ndi adani achitukuko mdziko la Malawi, ndi adani a unity mdziko la Malawi, ndi anthu amene samalikonda dziko lawo. Ndiye ndibwere kwa anthu ama passport ndikangati kamene MCP government yakhala ikunena kuti ya passport zikuyenda, ya iza passport zikuyenda mpaka pakati apo anabweretsa wina wake wa ku immigration akuti kaya ndi director kumene kuja kwatavala uniform yake ndi chipewa chija cha black chija changati ujeni nkumaza simikizira pene paja kuti izi zinthu zikuyenda ndithu akumufusa kaya ndi pa Times TV pene paja I don't know amampanga interview. Iye uja pakali panopa yekha sakuchita manyazi sizikumukhuza mu mtima kuti iye uja zimene amanena zija sizikumugunda mu mtima kumpanga ujeni kaningene kuti bwanji muchifukwa munthu ukachita cholakwika umafunika uzikhala ukhudzika. Koma iye uja anabwera pamene pajapo nkumatsimikizira Malawi kuti passport tayamba kupanga ndipo zikutheka china chilichonse chili bwinobwino. Ife tinadzanena kuti uyuyu ndi mwana wa MCP anachitidwa deploy ku position imene ndi ya MCP ndipo sanganenezo zimene akuyankhula zija sikuti iye uja ndithu akuyankhula muchoonadi wangouzidwa ukauza anthu kuti mwakuti zikuyenda. Koma today tell me chikuyenda ndi chani ku Malawi ku nkhani ya passport? Palibe chiyankhulireni iye ujayo panopa akuti kaya ndi komanda ndani kaya njani panopa. It's now 3 months chiyankhulireni pa TV paja kuti ujeni zinthu zikuyenda za passport. 3 years now, I mean 3 months now pano passport even ama diplomatic and akuvutikira kuti apeze passport. And passport yo si upangidwaso kuti pa ujeni pa 50,000 akunena zija amene ajawo akungolipira. Koma ngati ufuna ati ituluke passport kumene mpaka uchite involve ngati ukuziwana ndi nduna ina yake kamene ndi zinthu zovuta zimene zikuchitika ku Malawi. So langizo la ine kwa anthu amene akufuna passport ndikufuna kuwauza kunena kuti iwalani za passport iwalani kulibe ku Malawi. Ndipo izizi achina Boni Kalindo akhala kukamba zimene achina Comrade Ntanyiwa akhala kukamba zimene zizi achina ndani onse kuti inu passport ku Malawi si kupangika. Ena mpaka na even aku immigration konko tili nawo ma phone number ma inbox akuti agaiza samakunamiza azilonda amene azilonda amene akuona akuziwa zimene zikuchitika nkati mujachita munenda guys mungovutika kuti kubwera kuno passport kuno sizikutheka anthu akungokunamizani. Koma ife pananga sitili musi koma we know what is happening inside. Palibe chimene chikutheka. Ndelangizo la ine ndilokuti ipilirani anthu amene mukufuna passport pilirani chifukwa chakuti apa chimene mungathe kuchita ndiyoti khalani ku Malawiko 2025 ikubwera iyi onesani mkwiyo wanu muonese mkwiyo wanu ndi boma limene la MCP ingokalembesani mwa unyinji muonese mkwiyo wanu mulichotse boma limene lili ndipo ndikukutsimikizirani kuti boma limene lita abwerero kaya ndi la DPP kaya ndi la UTF. I'm telling you ma passport ayamba kupangidwa bwinobwinonso. Koma awawa iwalani anthu awawa ndi achabe ndi oyipa anabwera kudzaononga dziko la Malawi. Ndikuwuzeni anabwera kudzaononga dziko la Malawi ndipo izizi kaya wina upanga aye makuti amene ndi cadet I'm not a cadet ndipo ine sinambe ndakhalapo supporter wa DPP ata ndipo sinavoterepo DPP. Kwa I'm telling you mmene zinthu zikuonekera pa ground
pali zinthu zambiri zimene anthu awasokoneza ku dziko la Malawi. Dziko uje boma ili uyu nzimayi uja uyu Grace Chinga Moffat analosera izi anatiuza abale kukubwera kunja kuno uje ni kukubwera zipani kukubwera boma la magazi la anthu oyipa ku midima. Inu munthu wa ku midima sapanga zinthu zolongosoka, sapanga zinthu za straight. Limakhala boma lake la nkhanza silimva chisoni ndi anthu. Inu mukuvutikiranji kukhala supporter wa MCP ngati mumalikonda dziko la Malawi, ngati mumakonda ana anu kuti asadzabadwire mu umphawi, mukuvutikiranji kusapotera MCP? Musakomedwe ndi ndalama. Munthu wopanda nzeru ndi amene amagulisa ufulu wake ndi 2000 kapena 5000 kwacha chifukwa kuti ampasa uniform ya MCP ndi chipewa ndi kwakweza mulole tiyeni kunsonkhano kutiyeni mukamenye anthu. Ndi munthu amene opanda nzeru osalikonda dziko lake osakonda inu 10000 5000 azikupasani mupanga nayo chani mmene zinthu zili ku Malawi. Mmalo moti mugire mupange muvotere kuti kubwere boma limene inu 10000 yemutha kumayipeza nokha at least per day kaya pa 2 days ina iliyonse chifukwa kuti zinthu zikuchipa ntchito zikupezeka economy ikuyenda bwino. Koma awandira mangotenga yonse ndalama kukabanka mayiko akunja. Dziko la Malawi lilibe china chilichonse lili pansi penipeni. Forex ku Reserve Bank kulibe. Ndi chani munthu iwe chingakusangalatse kuti basi akuti chifukwa ndipasa 200 kapena ndipasa 300 or 5000 ndizikakhoma anthu otsutsana ndi MCP uko ukufuna chani mmoyo mwako? Tsogolo la ana ako iweyo ukakhala kuti ngati uli ndi ukufuna kuti tsogolo la ana ako lizakhale lotani, ana ako adzabadwe mdziko lotani. Ndende ukuwuzani achakwera ndi chinkhutu kumve chopanda nzeru ndipo alibe tsogolo lina lililonse. Ndipo Amalawi tilibe tsogolo lina lililonse limene tingamathe kuwerengera panopa ndi utsogoleri wa MCP ndi Chakwera palibe. Tatiyeni tisintheni maganizo kuti kodi timafuna chani Amalawi. Tinachoka kuja kumene dziko limayenda bwino timagula fertilizer 18000 pa bagi, ankati akuti iwo aja amadulisa 18000 eyo akuti iwo akadzalowa mboma mmene anakwanisa kulowa ndi bodza lija akuti fertilizer bwezi tikumakagula pa 9000 bagi. Koma lero li fertilizer alipati, mtengo wa cement alipatipo, sugar alipa mtengo wotani komanso kodi sugar yakupezeka. Passport amati tizizadula pa 14000. Kuchoka paja timagula kwaje timalipira nthawi ya ujeni ya DPP ija akuti azatsitsa pa 14 kufika pa 14000. Lero passport ilipati si yakukuzunzani nayo na Malawi. System yokhala yanu yomwe ya Malawi mukuzunzidwa nayo chifukwa cha diera lachina chimwendo banda achina Keni zikhale ng'oma achakwera ndi timu yonse ya MCP. Mukuzunzikiranji tatiyeni mukalembese kumavoti uko mwa unyinji ndiponso amene mumakhala ndi mentality yone kuti ine ndinakwiya ndinasiya kuvota ine anthu amango tinamiza. No, mukupanga mistake chifukwa mukakapanda inuyo kuvota muyembekezere kuti ndiye kuti mukupereka mpata kwa boma lomweli lokubali kuti lidzawinenso. Ndiye mavuto azidzapitirirabe. Koma panganizo kuti voti yanu ikawerengedwe ikagwire ntchito kavoteni muchose nyansi izi zimene zinabwera chifukwa cha bodzali chifukwa cha sataniki. Langizo langa ma activist onse amene anachoka kumbali yomenyera ufulu wa Malawi chifukwa chokuti apasidwa ndalama musadzawakhulupirirenso kubwera ndera mwanu kuzapangisa ma demonstration dzagendeni anthu amenewo onse achina Beni Longwe achina Munlo kaya kuti kuli wina uja ndani Malata uku kuli Mtambo galu wachabe wajakaye kuje ni kuja wakuta pano chifukwa nchosa udindo akufuna tadzilimbana ndi boma la uji la MCP. If we don't care about activist wina aliyense amene Amalawi inu wakusiyani paderadera asayambe kumenyera ufulu pano.
pano ku Malawi ngati tili ndi activist amene tikumuwerengera ife amene anatsikiratu chikho chacho cha usatani chiku kumayambiliro anachitsika kumayambiliro chikho icho ni boti la satanikili ndiye ndi Boni Kalindo ndipo wachita proof kuti iye uja ndithu amamenyera ufulu wa Malawi. Nkudzabwera Comrade Ntanyiwa, kudzabwera achina Richard Mphepo, kudzabwera ndi uyu Karonga Boys. Koma ngati mwa amene wandatchulawa nawonso ngati angazaonesenso moyo onena kuti akulowera kwina kwake ukuoneka kuti alandira ndalama zatsikeni muzawasiye inu lunjikani pa chilungamo cha mmene mukumvera pa ground. Zikomo kwambiri Malawi.